Tini mile gípítobong, tini mile gípíla supak sé ané kírísém léngkandung, odokké aipé ngolum gípoyang gela bulu selfie maridubong, odokké telu fighter koindung, odokké kapadupé nolusin, odokké réngama, odokké so ngo jirai kulo gídung ni rest kulo, mane gorom aji mane besi dung, odokké lang okki gípílang, odokké. Hello dosto, welcome to vlog MD Migram channel. Besi lo tini mile gídak rest kulo. Gorom silo aipé besi basilo yumari olo rest pito korok anchu dak, anchu nasar dokolo gídak, anchu nasar ané ruyola, tini mile odokké supak ngo lambadam léngkan pom lagi, so okolok dugdan, odokké sé kekon kesak amé, elain amé, sésin amé, kekon kesak da amam, amdangam letung, odo pa akédé letung, akédé lemada, podong lakom, odung lakom, omang, adempi kolo, pa akédé, aipé kangkan bajar dung, kangkan bajar nam kírísé nolu kapadupé réngama, odo. Sé ali so duktung na gídak, kekon kesak nolu kapadune, odokké ngo supak lamba lamba sok dang, bahari dunan dolo dam dukgala gídakbong, bahari dunan dolo sam odokké duktung na gídak, odokké ngosin sé kekon kesak sé romang jumranga, kekon kesak sé jumranga, aipé goro sorai mane magic sin aipé odokké sé kekon kesak sé sin aipé roma, olok arang olop dugai dukpuyabong, supak dukung gela nolum ngo léngkanye, sokké dukung dolo ila, kekon kesak sé roma sok suke sé lamba sok dukla gídakbong, pak dukpu danyebong, odokké sé dukputobong, odokké ngolum gípoyang gel bulu selfie mari podung, odokké tele sin fighter ko machine ko dung, odokké supak ngolu gípíla, pak rest ye, rest gela odokké ngolu so, ajoko anchi nasar ko donam lagang ko kiho de dopam na gídung, odokké supak ngosin. Tini mile gípítobong, tini mile gípíla.